Horas madihita saluhut na manginang. Songsongoni dihamu ruas nihuria nama dohoti Minggu Trinitatis pukul 10 secara live streaming. Manang di HP hamu amanginang ruas nihuria madohoti ibadah Minggu Trinitatis sadarion. Bongot mahita amanginang huria nahina holongan. Masuk mahita tu ibadah Minggu Trinitatis sadarion. Tapahohoma roha dohot pikirata martang yang mahita di bagasan rohat tabi. Amin. Tapuji matuhata marede mahita sian buku ede nomor 640 walu ayat sada sahatu ayat 2. Hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni todi parbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amin. Suara ni olop-olop dohot hatuaon marsaringar di udung-udung ni akka partigor, siamun ni Jehovah do si baen hamonangan, tibul si tutudo siamun ni Jehovah, siamun ni Jehovah do si baen hamonangan. Haleluya. Martang yang mahita. Ale debata si tolusada, debata ama, anak, dohotod di parbadia. Namadok mauliha te mahami tuho, ala di topa, di palua, jala di parbadia iho hami, hinorhon ni asin ni roha, dohot holong ni roham nagodangi. Sayramoti mahami di bagasan parmaraan, dohot pangucunan, apuli hami uju marsak, pahehe hami uju tinggang, jala tugu-tugu hami di hasusudan ni bohal nami, tu harajaumu na di banua gijangi. Asa disi pujian nami ho, marhite-hite roha, dohot hata nai baru. Amin. Tapuji tu hata marede mahita. Patik ni debata di Minggu Trinitatis sadarion,
Ima patik parjolo sahatu patik paupaton. Patik parjolo audo Jahoba debatam ninna debatata. Dang jadi marakup au bahenommu debatam. Patik paduahon. Dang jadi ganaunmu. Jala dang jadi sumanonmu. Manang aha na di banua gicang. Dohot na di banua tongaon. Rodi na di bagasan aek na di toru ni tano. Yanggo tunggabe si sombaon manang si oloan. Patik patuluhon. Dang jadi dohonon goar ni debata. Yanggo soture dalanna. Aihona uhum na dosogot. Aka na marsineang di goarna. Patik paupaton. Ingot hamuma pabadiahon hari minggui. Dina onom arima ulahamu nasa si ulaumu. Alai anggo ari papituhoni. Ari paradianan ni Jahoba debatam doi. Dang jadi ho mangula anggo dina sadari i. Manang anakmu pe. Manang borum. Manang naposom lahi-lahi. Manang naposom boru-boru. Rodi pinahammu. Rodi pangisi ni hutan ni halak pe namangebati hutam. Aidina onomari do ditopa debata langit. Dohot tano. Dohot laut. Dohot nasa isina. Dungi maradian do ibana diari papituhoni. Dibaheni do umbahen na dipasu-pasu debata Jahoba ari paradianan nai jala diparbadiai ima sahatna. Atong rap mangidogo mahita sian Tuhan debata. Ale Tuhan debata say pargogoi mahami mangulaon nahobar tu patikmi. Amen. Tapuji Tuhata marede mahita. Madosata tuado pandidebata martang yang mahita. Ale Tuhan debata pargogo naso hatu dosan jala amanami. Hujau hami dogoarmu nabadiai. Ala natargogot hami marningot dosa nami. Say marasini roha maho midahamion. Oh Tuhan Yesus Kristus. Anak ni debata nagabe jolma ala ni hami. Namate jalan na hehe sian namate. Nama naik tu banua kijang doho. Mangodihon hami. Asi roham di hami. Say patok tong ma di hami roha hamuliateon tuho. O to di parbadia. Pangapul dinamarsak roha. Pamalu masa luhut na bernit. Binahen ni dosa nami. Roma ho mangingani hami. Asa marlas ni roha hami mangulahon lomo ni roham. Hodo parhitian ni asin ni roha. Say unang tulak hami. Say tangihon mahami. Ho ale debata. Ama, anak, dohotod di parbadia. Amen.
Songono dohata ni Jehovah, unang homabiyar, ay ahudo siluluhok ko. Nung nga po lahujow goarmu, ahu napunaho. Hasangapon ma didebata na dikijang. Amen. Tapuji tuhata maredde mahita. Turpuk epistel di Minggu Trinitatis Sadarion, imanatar surat di Rom bidul 5 ayat 1 ayat 5. Songonon mahatana, asadung dipitori hita dalan hapor seaon, mardame mahita dohot debata, marhite hite tuhata Yesus Kristus. Alay lumobi sianidope ay talaso donang aka haporsuhon ala taboto di horhon haporsuhonido habingeton ni roha. Alay dang namurak hita bahenon ni pakirimoni alanunga diusehon tubagasan rohata holong ni roha ni debata marhite-hite tod di parbadia naung nilehon na itu hita ido sahatna martuado akan natumangihon hata ni debata jala nau peopsa. Amin. Tapuji tuhata maredde mahita. Tahatidakon mahaporseaw tay, songon na hinatidakon ni dongata sa haporseaon di sadok portibion, rap mahita madok. Au porsea di debata Jehovah, ido ama pargogona so hatudosan, na tumapalangit doho tano, au porsea di Jesus Kristus, anak ni debata Jehovah nasasadai, imana tinubuhon ni si Maria, na gabi-gabian siya to di parbadia,
adorang sohabubuhan, ido tuhata, na tumao na bernit, di panghuman ni silatus, na mate tarpajal do ibana di hau pinarsilang, na tuat tu banua torudung ditanom, na mulak mangulo di ari patuluhon, na manaik tu surgo, lau hudlu tu siamun debata Jehovah, amanai pargogo naso hatu dosani. Si maibana pai mamulak sogot tu tanoon, manguhumi halak na mangulu dohot na mate. Ditod di parbadia, jaladong sada huria na badia, huria hatopan ni halak Kristen akan na badia, dohot di hasesaan ni dosa, dohot di hatai na madok, mulak mangulu sogot daging ni halak naong mate, dohot di hanguluan na sorasuda. Amen. Kor punguan ina. Tabegema titing ditongani huriata di bagasan mingguan. Horasma dihamuna manami nanami nang songonia kaya nakon nami naposobulung nang songoni ruas ni huria na manghuto per minggu tahun melalui live streaming. Tabigi tikting na masa dosi pamasao di huriata sedarion 1 minggu naro. Na parjulu sada rumawi pelayanan, sada titik sada goarni minggu dohot topik minggu. Goarni minggu ta sadarion
tanggal 12 Juni 2022 ima Minggu Trinitatis hasi tolu sadaun ni debata. Topik ni minggu debata nasangap jala natibul Tuhan kita mulia dan agung. Sada titik 2 acara majakon situa. Sadarion Minggu tanggal 12 Juni 2022 di permingguan pukul 10 patu paun ni huriata do majakon situa tutolu halak calon situa ima calon situa Lasma Boru Sitopul. Dapat dua hon calon situa Henry Parsauran Pardede na patuluhon calon situa Dos Mauli Boru Nabi Tupulu. Dua rumawi pelayanan koinonia. 2 titik sada ruas napidda. 2 titik sada mamuka sadarion Minggu tanggal 12 Juni 2022 nungapidda huria ima keluarga Henra Sibuea inatai Idora Boru Sitopul dohot 2 halak yang akon nasida imasian wek perserahan nasida pidda tuha KWP Taman Mini Resort Taman Mini Distrik Walu DKI Jakarta. Tatangnya ma anggiat gabe ruas na mangulu nasida di huria na baru di dohotan nasida. 2.1.2 mamuka sadarion Minggu tanggal 12 Juni 2022 nungapidda huria ima keluarga Nyonya Harahap Remerosa Boru Sihotang ruas ni huria HKBP Keramat Jati sian Keramat Cililitan pidda tuha KWP Setu Resort Sola Gracia Distrik Sapulusia Bekasi. Tatangnya anggiat gabe ruas na mangulu nasida di huria nani dapat nasida. 2.1.3 mamuka sadarion Minggu tanggal 12 Juni 2022 nunga pidda huria keluarga Besli Sihite inatai Epa Melianti Boru Harahap dohot sahalak yang akon nasida sian wek Keramat Cilitan nasida pidda tuha KWP Setu Resort Sola Gracia Distrik Sapulusia Bekasi. Tatangnya anggiat gabe ruas na mangulu nasida di huria na tinapotna. Tolu rumawi lain-lain. Tolu titik sada teknis penyampaian persembahan. Hobar tu kondisi DKI Jakarta nunga masuk tu PPKM level sada dohot hasil rapot sermon parhalado di tanggal 24 Mei 2022 mulai hari Minggu sadarion tanggal 12 Juni 2022 pasahaton pilihan di permingguan memakai kantong persembahan nama ita pilihan manang pilihan di hudulan Nabi khusus tu pilihan perpuluhan diakonia sosial dohot namar boho ditaruh ma tujulu di altar. 2 jadwal peneguhan sidi pelajar sidi tahun ajaran 2021-2022 boy mata jahat di warta naung disagihon tu hita sian grup WA di wekta masing-masing. 3 pilihan namar boho hobar tu almanak HKBP hita pasahaton pilihan namar boho do hari Minggu tanggal 12 Juni 2022 ima pilihan nomor boho tu pelayanan kategorial remaja HKBP. 3.4 pilihan tu keluarga situa na pensiun dohot na modding. Di siala naung marujungolu inang situa LRR Boru Sormin dohot amang situa B sidauruk halani masohot mana nasida sian habar haladon manang situa. Papungu pilihan do hita songot tadda ni hamalatani rohata di pakau basin nasida na salilingon di huriatta. Halani papungu pilihan tujolo do hita songonoma parsagina. Parjolo Minggu tanggal 12 Juni 2022 pilihan tu keluarga situa LRR Boru Sormin. Na paduahon Minggu tanggal 10 Juni 2022 pilihan tu keluarga situa B Sidauruk. 3.5 ibadah penghiburan dari Parhalado Saresot HKBP tu keluarga situa LRR Boru Sormin dohot situa B Sidauruk. Di hari Selasa tanggal 20 Juni 2022 pukul 10 WIB
patu pado ibadah penghiburan sian parhalado saresot HKBP Keramat Jati ima tu keluarga situa LRR Borusormin dohot tu keluarga situa B Sidauruk maringanan di HKBP Keramat Jati. Tolu titik onom bantuan dana untuk persiapan distrik Tolu Pulu Tolu Barus. Gereja Majalo proposal sian persiapan distrik Tolu Pulu Tolu Barus Hobartusi songonom ma Parsagina. Hari Minggu tanggal 12 Juni 2022 di permingguan pukul 6 WIB pukul 10 itu WIB Padita Potiu Siregar MD melayani parjami tahun. Di tanggal 26 Juni 2022 Gereja Pasahaton pilihan khusus lau membantu persiapan distrik Barusi. Tolu titik itu rapat pembentukan panitia Gotilon dohot ulang tahun gereja. Hari Minggu 10 Juni 2022 pukul 10 tolu WIB merapot pembentukan panitia Gotilon dohot ulang tahun gereja. Nama jadi panitia tahun 2022 Ima Seksi Ama Hobartusi diundang ma menghadiri rapoti Ima Ketua Dewan Koinonia dohot anggota Dewan Koinonia bidang ama, pengurus seksi ama, pengurus punguan ama Tuluhalak, pengurus punguan ama Arbab Tuluhalak, ama mewakili setiap wik sahalak. Tolu titik walu pemberian ulos kepada jemaat ulang tahun ke-70 tahun. Hari Minggu Sadarion 12 Juni 2022 acara hari ulang tahun ke-70 tu amang Ludin Erison Pajaitan SHMM Manang Oppu Malona Doli Sian Wik Makassar 2 bertempat di gereja HKBP Keramat Jati di Puparmingguan pukul 10 WIB. Jala Pasahatot Tama ulos tada lasni rohani huria tu nasida di ulang tahun nasida napa pitu puluhoni. Tolu titik sia pertangyangan wek pertangyangan wek tanggal 15 10 doh 10 Juni 2022 Boy Mata Jaha di warta jemaat naung dikirim huria tu WA grup wek masing-masing. Songonima sani tikting di mingguta sadarion horas madihita. Masuk mahita tu acara pasahat ulos tu namar ulang tahun 70 tahun tu amang Ludin Panjaitan Manang Opung Malona Duli. Tu jolo mahalak amang dohot inang. Tes. Huriani tu hatta di hamuna amanami nanami sudah hita namandohoti ibadah minggu tasadarion minggu trinitatis naro tu gereja dohot marhite live streaming ison takas nang pasatami ma ima ulos tu hamuna amang na marulang tahun na umur muna 70 tahun amang Ludin Erison Panjaitan Oppu Malona Doli hatani di batama pasatami tuhamu sian poda tolu ayat 10 di tangan na siamud do gajang ni umur jala dihabirang na do hamung raon dot hamuliaon beliau tuhani mai tuhamu amang inang beliau ma haipason gajang yumur dot lasni roha di tonga-tonga ni rumah tangga muna dot sude poparan muna ima naboy pasatami tuhamu hata ni debata nuaing tapasak ma ulos tuhamuna
Mauliate ma perjolo pesat tami tu amat tepat dengan bahasa. Songoni manang tu hamuluan huria nami pendeta Dr. Anna CH Paribuan, Inak Pendeta Ernawati Buru Hasugian STH MM, Inak Pendeta Lilis Perawati Buru Tambunan STH MM. Songoni manang diamang pandita Uluan Sitohang STH MFC. Songoni manang dihamuna manami inanami parhaladoni huriata. Laos mauliate do pasatahun nami tuhamuna sudi dongan ruas ni HKBB Keramat Jation. Mauliate ma di huriata na ditomu-tomu sada program pas haton ulos tuaka ruas nama rumur 70 tahun. Nuai kami mahasatan na mulutu kami be hasatan na ditikinan nona manginang rap dapota duhita sian huriata. Alani hatan na kujalo kami di bagasa darion di do hatan itu hatta di siamuna do anggo gajang umur jala di tangan habiranga do hamoraon. Mulai hati matutu firma to dinami syakatan itu hatta. Saya gejang mau murami nungalas rohanami jala di bagasan gajang umur mahami atong totong di pasu-pasu tu hatta. Mulai hati madi hita saluna songon hata ni tu madonon nami MS tabatu ama perlingkoman ni si borok. Debatado yang go siliut tua luhut mahita na pungos sudi di parorot buti masya kami hors madisa saluna. Amin. Tabegemai de pujian sian paduan suara Elviko.
Tapuji matuhata, marede mahita huhut pasahat pilihan sada A, dohot sada B.
Dame ni debata na sumurung sian salut na roha. Imana mangramoti ate-ate dot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhattai. Amin. Horas. Horas. Mulai tema tapasahatu Tuhatta pardenggan basa dilion tupe dihita haipason dotiki tarlumobi ima di bagasan ulon sadarion 2 ulaun ima acara pasaton ulos tu amang El Panjaitan opung Malona Doli dohot ima pasahaton tohonan situa hamuna kadongan tapahiwul marohatta lau tumangion hatin debata jala hamuna namandohoti ibadah mariti live streaming rak mahita manangihon hatani debata ima nagabe turpuk jamita di minggu ta sadarion minggu Trinitatis hasito lusadaon ni debata tar surak mai sian buku pesalmen walu ayat sada satrodi tu ayat 10 hujahama salhut turpukon tatangihon ma puji-pujian tu Jehovah edde sian si David ale Jehovah si gomgok pami mace sangap do guarmu dilihat portibion di patibul hodo hamuliomu ro di atas niaka langit garisian pamangan niaka dakdanak dot akka poso-poso di jadio kodo parangammu alaniaka namangaloho asa paujapon musu dot sitahi sudol-sudol molo hutalihon langit mi akka jadi-jadian ni jari-jadim bulan dot bintang akka na pinaulim tung ahama nian jolmai ubain pola ditaringoti roham ibana jala anak ni jolmai ubain pola debati ho humurang apalau tikdo ibana sian debata di beko alai di tali-tali hoko muse hamuliaon dohot hatongamon tu ibana di pabaki todo ibana gumom-gom aka jadi-jadian di tanganmu sudedo tahe di patuduko tu ibana aka biru-biru dot lobu sudena rodi binatang aka na di harangan pidong aka na ditoru ni langit dot aka deke di laut rodi sude na mangisir di laut ale Jehovah si gomgop pami mace sangap do guarmu dilihat portibion ima sahatna hurian itu hatta sada perenungan madihita songo dia do panindang yotta marhite hapor siota taringot tu isedo debata bohado marhite pengalaman ningolutta si ganupari songon hita halak Kristen songo dia do panadatta tu debata tei suku-suku non nunga tibu disukun akajolmai sada suku-sukun isedo debata manggobaron bahwa sasitongna jolmai naing manada isedo debata sasitongna isedo debatai jala lebih jauh sian suku-suku ni ima patuduhon keterbatasan nihita jolma perdosa
manada debata ido pola tasukun isi do debata. Selain suku-suku ni isi do debata, nah memang adongma kehampaan, kekosongan di bagasan diri ni jolmai. Jala kekosongan ni dang boi diisi oleh apapun di bagasan ngoluna. Sa sikop-sikop ni ngoluhon, di balik na adong di jolmai, pasti do manukun, pasti do mangari-mangri-mangi isi do debata. Hamuna kadongan di pesalmenon di bagasan pasal waluon mangaleo tuhita pangatusion na bagas. Debata patuduhon dirina ise ima debata na manoppa sudi jadi-jadianna. Marhite jadi-jadian nai disima di patuduhon eksistensi manang kehadiran ni debata. Uli ni natinoppa ni debata. Nang hita jolma pe sudido uli ni natinoppa ni debata bawa manang borua. Sekalipun mungkin secara fisik dibereng jolma dang sempurna menurut jolma me, adong nahurang marbinege, adong nahurang mamereng, bahkan sama sekali dang boy mamereng. Alai melo di debata sempurna doi dihita jolma do na mamereng haurangan ni dongan. Hamuna kadongan songonima panadaw ni pesalmenon isi do debata ima debata na pataridaon dirina marhite akka jadi-jadian jala di bagasan turpukon dibagi madua pokok na penting dihita na ikot tatusi ima na parjolo sian ayat 2 satrodi tu ayat 4 mengakak muse 1 ayat 10 disima di patorang betapa mulianya nama Tuhan di seluruh dunia. Mace sangap do guar ni debata dilihat ni portibion. Kamu nak kadongan molo sangap do guar ni debata di ngolutta ikut tarida dui di ngolus ganup ari. Jala eksistensi ni debata marhite jadi-jadian na termasuk kita jolma berarti marhite ngolutta marsangap debata sehingga ikon tahanguluhma hata di debata asa unang manibil hita sian lomo ni rohani debata. Molo pesalmenon maka tidakon mace sangap do guarmu dilihat portibion di patibul hodo hamulyamu ro di atas niaka langit. Garisian pamangan niaka dakdanak dot aka poso-poso dijadio kodo parangamu alania akan nama ngaloho asa pau japon musuh dot sitahi
sudul luar biasa. Dipakai debata jolmai lahu mamuji pasangapon guarna. Mula dongpe nama ralo tu debata alani hagyot ni dagingna. Ikon adong ma picang ni debata marhite na posona asa tuhamu baun ni roha akka jolmai na jahati ima na parjolo na paduahon turpukon manggobahron sian ayat 5 1 ayat sia ima betapa berharganya manusia itu. Di Yesaya 47 ayat 4a. Oleh karena engkau berharga di mataku dan mulia, dan aku ini mengasihi engkau. Marhite pesalmenon, boy dohita marsormin di ngolutta, gari debata, mangida jolmai berharga. Nata pe jolmai pardosa. Alai ima holong ni rohani debata. Di patari daudo tu hita jolma. Membuktikan memang berharga hita. Hamu nakadongan. Takas do hita jolma. Dangadong nalias yet dosa. Tersurat di Rom tolu ayat 10 dang adong natigor nanggosada alai di debata dang di pasobu jolmai asa masuk tu bagasan jurang no bagas diangkat debata harkat martabat ni jolmai asa mangolu muse ima mangulahon sakap ni debata sian mulana di padan narubi dirancang debatado asa jolmai manada debata jala makapursiai haluaun na pinatupan ni debata huhut hasesan ni dosa dohot ulaon panobusion ni debata tu jolmai asa jolmai mulak muse makaholongi debata mulak muse jolmai manada holong ni roha ni debata. Penggenapan di padan narobi Roma tuhatta ima Yesus Kristus manopot hita jolma pola ibana mate tarsilang asa malua hita jolma hamuna kadongan jirina dipelehon asa mangolu hita jolma hobar tu lomo ni rohani debata sude on dipatupa debata holan alani asini rohani debata hamuna kadongan nahinaholongan di bagasan goar ni debata asini rohani debata na satu hita ima mangalehon hagogon ne baru di hita saluhutna lobat dalani ngolutta si ganup ari taida ma hubungan na tu epistel pola do didok disi ikon hita
halasson akka asini rohani debata. Alai daholan asini rohani debata hita marlas ni roha alai huhut di dok asa ita halasson ma nang hapursuhon. Jadi ikut tasadari ate amang inang bahwa hita mardalan di atmosfer na di lehon debata tu hita ima asini rohana. Alai huhut mardalan hita di bagasan hapur suhut do. Suka tidak suka, setuju tidak setuju, itu kenyataan di ngulutta. Ikon mardalak kita di bagasan hapur suhon. Ido didok di Lukas 23 isen namang itonau ikon di suadau madirina dituhuk masilangi jala yuton maau tolu ponggol naik kota sadari doi amang inang mangiton ibana dah holan di hata alai tarida doi di ngulu siganupari ikon radedo hita maswadau dirita mengosongkan diri kita, menyangkal diri kita. Dang be mangolu hita dihagiot ni dagingi. Alai Tuhanido namian di bagasan ngolutta. Jala silangi. Dang boy. Tak elak ko ni sian ngolutta. Samora ni jolma, sa pistar ni jolma. Ikondo dituhuk silang ni Kristusi. Alai didok disi itahlah sedo hapur suhun. Hidup ini tidak hanya berhenti di dalam kesengsaraan saja, tapi akan dicapai sampai akhirnya dapat hita mapakirimon namangulu. Alai kota delani dongolutta di bagasan hapur suhuni. Di horhon haporsonido habengeto ni roha di horhon habengeto ni rohaido ima hatauon di horhoni hatonido makorhon pakirimon jala di dok dang namurak kita baheno ni pakirimoni ido sasitongna ngulu ni halak Kristen ngulu ni hita jolma nuaing saat ma tu hita di bagasan bingkai ni topik minggutta ima debata na sangap jala na tibbul dalam konteks ngolutta siganup ari jala di acara sadarion ima pasahaton tohonan situa tutolu halak nang songoni marlas di roha hita ala ruas ni huriatta dilehon umurna 70 tahun ima tu amang el pancaitan atong dia ma naikon tarimang-rimangi di bagasan hatani debata nong tatangion na parjolo toktong mahita mamuji Tuhani. Marhita-hita mamuji Tuhani. Ganup ari, ganup tiki asa tarida do ima hasangapon ni debata. Asa tarida do ima natibul do debatata. Ikon debatado si pujion dang dirita jolma alamat ni pujioni holan tu debata ama nama nopa salut na dohot
Debata anak ima Tuhatta Yesus Kristus na peluau kita sen hadosaon. Debata di bagasa to di porbadia ima diguari minggu sadarion, minggu hasi tolu sadaon ni debata. Ido amang inang alamatta. Nang pe meregem merasing be pengalaman ningulutta natabolus naselaon. Tapi sebagai orang Kristen seharusnya jala ikut do memuji debata. Baik di bagasan las niroha manang arsak niroha. Tusido hita dibawan amang inang. Dangadong be alasan di hita borak nai. Susah nai. Maul nai. Songon halak Kristenon. Dang be tadok songoni. Ketika kita memuji Tuhan, berarti kita merasakan sukacita dalam hidup ini dari Tuhan. Kendatipun kita menghadapi sakit penyakit, kegagalan dalam pekerjaan, kegagalan dalam rumah tangga, kegagalan dalam relasi, alai ikut do hita mampu melampaui salut nei amang inang memuji debata ala ibana do nama noktong di tonga-tonga ni ngolutta jala dilo Tuhani do hagogoon di hita napa duahon songon hamuna nama calo tohonan situa hamu natolu amang hapardede amang inang de boru nabi tepulu dot inang boru sitopun lubi satauk kamuna marsiajar dan kenal lelah bergumul hujalo do manang dangon idoran di bagasan ruamuna alai sadarion ma tikina di pasatu hamu tohonan situa silian-lian ni debatadui dang alani burju munai dang alani pistar munai dang alani hamoram munai amang inang alai di jo debata hamuna ido di Yohanes 5:10 dada hamu mamili tahu audo mamili tamuna marhitei unang mabiar hamu medalani ulaun hasituan mulai sadarion satrodi ajal ningulumuna ala debatado nama ngapehoni tuhamu disido lapatanna dipargogoi debata hamuna didongani dirupi, diparwisui, dipamalo hamu. Obar tu lomo ni rohani debata. Keluarga pe marlas ni roha mamuna keluarga. Dakola sadarion. Keluarga cerminan keluarga situa mah hamu. Molo situa bapa, oma ikon marparangehon situa mahamu keluarga.
dang boy lekang siani. Bapa do nasi tua, oma do nasi tua, au daun, ido memang. Alai keluarga na poso ni debatado hamu mulai sadarion. Jadi kon sarupa hamuna menjaga tohonan situa na ape tu hamu ganup hamu natul. Nang songoni tu hamuna amang opung malona doli pancaitan. Nunga sabe ulos merdongaton hatan di bata. Puji ma di bata. Ai saat do hamu 70 tahun. Kudang jolma na sosat tu 70 tahun. Alai saat do basa-basan ni di bata tu hamuna. Alani tok tong mahamu do keluarga memuji pasangapon goar ni di bata. Panipulio ni jami tahun hamuna kadongan. Ima debata di bagasan hasitolu sadau ni marsangap ma marmulia ma natibul ma ibana di tonga-tonga ni panggulmito ni ngolutang. Ido nagabe panipuli ni jami tahun atong mulak mahita di bagasan las ni rohang dang adong be beban adong masalah dang gabe mangabati hita mamuji tuani unang ubalga masalah sian mamuji de bata si pata gabe terbalik alani ni persoalan natadopi pribadi keluarga gabe dang boy behita mamuji Tuhani mulai minggu sadarion tauba ma asa sukacita kita tidak dicuri karena masalah yang kita hadapi. Sukacita kita diberikan Tuhan kepada kita. Tersenyumlah kita melihat karya Tuhan yang agung dalam kehidupan kita. Amin. Martang yang mahita. Moleate ma ali Tuhan di pasat rohanami tuho nunga sabe barita nauli tuhami ganup di minggu sadarion minggu Trinitatis hasitulu sadaun ni debata Tuhan mencela bokdo hatami nama norangi rohado pikiran nami nama nugu-nugu hami manadaho parholong ni roha nama nopa sudi jadi-jadiani nama ceuli nang songoni hami Tuhan manusia na tinopami ali Tuhan maceuli jala dipake hodo hami marhite silelon mi tuhami Tuhan nama ragami atong pasu-pasu mahami molo pe Jepang hamaulan dingulunami unang gabe sudat hami lo mamuji pasangapon guarmu diapalati ke Tuhan buah kami tolu ruas ni huriami naing hujako kami ma gabe situa di tonga-tonga ni huriamon HKBP Kramat Jati ima na parjolo inang lasma borus topul amang Henry parsauran pardede inang dos mauli boru na 70 bahin ma Tuhan marlas nirohan nasida dia pala minggu sadarion bahin ma nasida le Tuhan madok moliate tuho Allah diloko Tuhan kesempatan lo melayani ho Tuhan di tonga-tonga ni huriami parar manasida jala ka keluarga nasida le Tuhan
lehon di nasida las ni roha jala ajari nasida mangula ulon nasida siganupari hobar tulomo ni roham nang buah kami tuadopanmu ima Amang Ludin Erison Panjaitan SHMM opung Malona Doli nagonop umur nasida 70 tahun Tuhan pasu-pasu mah ngulu nasida tebay Tuhan hai pason dot las ni roa nang gecang ni umur bui nasida toktong mengajar-ajar ya kaya nakon na asa di bagasan las ni roa nasida Tuhan lo mamuji pasangapon guarmu buat kami tu adopanmu Tuhan sudia ka aktivitas di tonga-tonga ni huriamon manipa sa minggo nali Tuhan say homa na mangurupi sudia ka naposomi asa lehon hasadaw ni roha gogo semangat hatauon la mangula uloni hobar tulomo ni roham nang ali Tuhan buat kami tu adopanmu aka ruas ni huriam na di bagasan parsahiton na dirawat di bagas nasida ima amang sintua STR Siregar Juliana boru si Tohang Relus si Torus Nyonya Hutagalung boru si Manungkalit Nyonya si Manjuntak Rosita boru si Haan B si Barani Nyonya H Aritonang Lince boru si Morangkir Nyonya Panjaitan boru si Manjuntak Nyonya Manurung boru si Litonga Nyonya Asiaan boru Tampu Bolon Nyonya Marpaung boru Purba Nyonya Sirait boru si Torus Kamar Paung Nyonya P Aritonang boru si Tinjak Nyonya Sintua si Mamora boru Aritonang Nyonya Manulang boru Gultop Nyonya si Hotang boru si Mbolon Nyonya si Rait boru si Manjuntak Daud Panjaitan Haludang boru si Regar Amang Sintua F Aritonang M Marbun Nyonya Sintua SMT si Matupang boru Nenggolan Nyonya Pangaribuan boru Samosir Amang Sintua EM Butar-Butar RS Marpaung RS Pardede RS Marpaung Nyonya Gultom boru Tambunan Nyonya M Tambunan boru si Manjuntak Nyonya Sintua H Sitorus boru Dolok Saribu Nyonya SBP Siregar boru Siaan Nyonya MS si Pahutar M boru Tagalung BMP Marpaung Iren boru Pakpahan Nyonya Panggabean boru Tagalung Anton Siaan Sabar Siregar TN Sitorus Nyonya Siregar Festi boru Sianturi Monika boru Sitorus Nyonya Purba HR boru Silaban Janusi Sianipar TG Silalahi Nyonya H Sitio boru Siahan Nyonya RB Sirait boru Lumban Tobing akaros ni huriam Tuhan namar Said di rumah sakit Ima Julia Ponta boru Purba Hotma Tabunan T Sinaga Charles Hutagaul Sudi on ali Tuhan buah kami to depanmu akan namar Said nah huguari hami di sot Tuhan bahkan adong nasub huguari hami di son hubuah kami nasida to depanmu mangido pasu-pasu nasiakui asa dileko tu nasida Tuhan asini rohami mangasaon asini rohami dohami Tuhan mangido tu adopanmu asa pehommu hai pason agogoon marhiti obat na dipangan nasida si panganon nang ramoti ka keluarga nasida Tuhan pasu-pasu ma dokter perawat rumah sakit na merawat nasida mangidu hami gomosto depanmu Tuhan unang alang asini rohami pos dorhanami Tuhan tuho say tanginomu pangiduan nami elek-elek nami nang songoni Tuhan tu sudir ruas ni huriam secara khusus HKBP Kramat Jati mulai sian dak danak satrodi tu nama godang pasu-pasu mangulu nasida Tuhan di botoho takas ana masa di nasida ganup alani upasat hamima tu tanganmu asa boy nasida manguton lomo ni roham
khusus lansia Tuhan na tua-tua nami. Bahin di nasida las ni roha, di ari hatuan nasida, molo rope jut di roha, pargugoi nasida mangadopi lehon di nasida hai pason, jala ajari nasida lau mamuji pasangapon guarmu. Nang sude panitia di tonga-tonga ni huriamon, panitia pembangunan, panitia tahun kesehatian, sai leonomu maali Tuhan, hasadau ni roha, jala leonomu Tuhan pasu-pasumi tu nasida, nang sude ruas ni huriami do ma manupahi ulau ni, asa sude hami marlas ni roha, mamuji pasangapon kuarmo. Tong sak di homa tang yang namyon, marte Yesus Kristus Tuhan nami, muliate madiho. Amin. Mare de mahita huhu tapasahat mapeliakta. Dok
hariane tu hatta masuk mahita tu acara pasaton tohonan situa tong tapuji matu hatta marede mahita. Hamu ale akadongan na sahuriaon. Dida hamu do nuaing dongatta na jongjong dison. Na itapilit bain situa di tonga-tongatta. Naing pangidoon nasida ma pasu-pasu sihan tuhatay. Asa margogo nasida. Mangulahon ulaw nasida. Atong tabege mahatan di debata taringot tur tohonan situa dohot parhobas. Hata hapusan doon ulaw nadinggan do pinangido ni na mga luluy hasituaon. Di baheni unang maadong dapot sisurahan di situa harajani sada boru-boru maibana marpagotik marroha marhapat tunon nalas roha martamue namalo mangajari. Unang masisobur tuak unang pangalisingi alay na labok pardame jalasi polan di Perak. Namalo mangarajai donganna sabagas para nakon si oloi ajar mardongan sandok hahormaton. Ay molo sodiboto mangarajai isi ni bagasna tungsongo dia ma paturo-tureonna huria ni debata. Unang mahalak na baru masuk, unang gabe gijang rohana, jala madabu maon tu bagasan uhum ni si bolisi. Ikut denggado baritana dihalak na di balian. Asa unang ibadah madabu tu bagasan pangis sahion dohot sabil ni si bolisi. Songonido nang akka parhobas ikon na tomaddo unang mardua hata unang sisobur tua unang marpangomo siandalan na sotama. Aka naupeop hahomion ni haporseaoni di bagasan roha nayas. Alai
si ujunan jumolo nang nasida unang pei asa jaloon nasida ulaoni anggoso hasurahan. Songonima akka parupuan toman unang si hata-hatai donganna parpangotik haposan di saluhut. Ia parhobasi ikon harajaan ni sada boru-boru aka nauboto manguluhon anak konna dohot bagas nabe. Ai yadung ture parhobason nasida naik stutuma nasida jala marhiras ni roha godang marha porsiaon di Kristus Yesus. Tapuji matuhatta marede mahita. Atong tabegi majolo pangaripunan ni ulaun ni situa. Sada pangula ni huriado nasida matahon akar ruas na pinasahat tu nasida dohot mangaramoti parangi nasida molo diboto nasida na hurang ture parangi ni manang ise ikon paingoton nasidai manang pabuaw nasida tu uluan ni huria asa dipature. 2. Maddas-das ruas ni huria tu parmingguon dot manakasi alana ubain nasoro. 3. Mandas-das sudut no poso asal dop ro tu parmingguon jala makarikoton parbinotoan. 4. Manikir aka namar sahid jala paturehon narikot tunasida dohot nasa na tarpatu pasa alai narumikot pasingoton hatan debata tunasida dohot tu mangyakosa. 5. Mengapuli aka namarsak paturehon aka nadangol dohot napukos. 6. Manugunogu aka parugamo na asing dohot aka nalilu asa dohot marsaulihon hanguluan na pinatupani Tuhan Yesus. 7. Mangurupi paturehon aka guguan dot ulaun narikot tu harajaon ni debata. Ope hamu na hinahlongan nang takas boton nami burju ni rohamuna mangaradoti ulaun hasituoni di bahini alusi hamuma na husukunon tu hamu. Na parjolo naolo do hamu mamarangehon parange natama di jolo ni debata dohot di jolo ni jolma. 2. Naolo do hamu majalo ulaun hasituaun songon na hupajojor odeng tu hamu. 3.
naulo do hamu mangaradoti sude sian nasa roha dot sian nasa gogomuna hobar tu hata ni debata molo nang sedar rohamuna manguloi salut nei marpadat ton mahamu sudena i di jolo ni debata dohot di jolo ni dongat taon dok kamu ma petuduhon panguloyon muna naolo doau sai di pargogoy hot Tuhanima au atong masih jalanga mahita pabuahot ni padan muna i jala pabua naolo do hamu mangula ulaun ni debata rap dohot tami. Hatani debata tu amang sintua Henry parsaoran pardede 2 Timotius 4 ayat 2 jami tahon hatai hajong jokon ditiki naune nang soune pisang paingot apoi marhite-hite nasa labas ni roha dohot pamodayon. Ale situa Henry parsauran pardede pasahat matuho tohonan situa di Huria Kristen Batak Protestan Keramat Jation marhite-hite guarni debata ama dot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus dohot todi porbadia amin. Tegak. Sai diparohai Tuhan debata amani Tuhan Yesus Kristus mahamu marhite-hite to diporbadia maka burjuhon siulomuna na pinasatu hamu sadarion asa marsangap debata di tonga-tongani hurianai amin. Hatani debata tu inang sintua dos mauli boru na 70 Yohanes 15 ayat 10 onom dada hamu mamilit au do mamilit hamu jalahu padiri hamu asalaho mar parbue jala asamian parbue munai asa dilehon tuho nasa si pangidom muna sian amai marhite-hite goarho. Ale situa dos mauli boru na 70 hupasa matuho tohonan situa di Huria Kristen Batak Protestan Keramat Jation marhite-hite guarni debata ama dot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus dot tod di porbadia amin. Sai diparohai Tuhan debata ama ni Tuhan Yesus Kristus mahamu marhite-hite to di porbadia maka burjuhon silon muna na pidasat Tuhamu sadarion asa marsangap debata di tonga-tongani hurianai amin. Hatani debata tu inang sintua lasma boru si tompul Rom bidualu ayat 20 walu alai taboto do saluhut na do manupak tu na denggan di akan na marholong ni roha ni debata
aka najinauna sian tahina hian. Ale situa lasma boru sitopul hupasat matuho tohonan situa di Huria Kristen Batak Protestan Keramat Jation marhiti-hiti guarni debata ama dot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus dot ton di porbadia. Amin. Sai diparohai Tuhan debata amani Tuhan Yesus Kristus mahamu marhite-hite to di porbadia maka burjuhon silon muna na pinasat Tuhamu sadarion asa marsangap debata di tonga-tonga ni hurianai. Amin. Puji ma Tuhata marede mahita. Hamu akadongan nadi huriaon jakok kamu manasida di bagasan dame sudi mahitaon manggogo tumangyakon nasida asa menjadi ulaun nasidai uhut makorhon hasangapon ni debata martangi yang mahitang ale Tuhan debata amanami na di Banua Gijang muliate marohanami tuho alani asini roham dia kadongan nami on say tebay ma turohan nasida aka silehon-lehon nito di porbadia asalam maroha jala margogo nasida mangaradoti tohonan nasahat tu nasida asi maroham dot disudir ruas ni huriamon asalam hot ha porsion nasida be jala lam ture parangi nasida mangutoko sungguli marohanami asa masih haholongan unang adong si pisangon dihami asalam rarat harajonmu jala marmulia guarmu nabadiai. Amin. Karuas
termasuk mahita tu acara na mangihut acara madok hata. Na parjolo madok hata mewakili ruas amangka simanjuntak sianwik lubang buaya. Salam oras madi kita saluhuna. Nahu para sahabat kami inang padita nahu parsahabat kami tong amang do inang pangulan ni huriata di Tikion. Au mewakili sianuik lubang buaya. Parjolo pasatami mulai ate madi Tuhan ima di Tikion nang diojakon sere situa sianuik nami amang ha pardede. Selamat ma amang nasalilingon memang ya kurangan situa do kami ale ara bersedia do amang mulai ate gudang ma ipasat kami paduahon berharap do kami tu amang sebagai peniroy di hami ruas, pemberi semangat di hami aka ruas di lubang buaya, anggiat aka kadongan dina salilingon semakin semangat mengikuti aka kebaktian do permingguan. Selamat berbahagia ma di hamu keluarga. Amang Tuhan ma namangalian habistar habis syukur di hamuna sehat selalu ditambah rezeki. Dan lupa tong pasat kami selamat ma tu situa boru sitopul dohot boru napitupulu. Otik penai doko nabu pasat kami Tuhan ma memberkati hita saluhuna. Horas mauliate. Taudutima madok hata mewakili parhalado amang sintua we panjaitan. Shalom. Oras madita salutna. Salam sehat dita salutna. Na hormati kami inang pendeta uluan Adita Resort Dr. Ana Pera Buru Pangaribuan, Pendeta Ernawati Buru Hasikuan, Pendeta Lilis Buru Tambunan, amang pendeta uluan si Toha. Dosude hamuna parhala donami naro di apala di Tikion ama mewakili siak kita nama dok hata tudung hata na baru di madapot tohonan ima tolu situa na baru inang situa boru stopul amang situa pardede inang situa boru na pitupulu di hamuna ruas nami na wahalongi hami masalas rohanami dung dijakod dongan nami situa na toluon jala hamupe ruas ni HKBP Keramat Jati lasmaro hamuna majakon nasida di tohonanna sidonon nami tudongan nami situa na toluon na baru di toh adapot tohonan sahat pula tohonan mi tetap semangat bekerja dengan baik jalanunga takas di bigi hamuna kin akaulau ni situa jala mulai kita hutu secara pribadi masa borak ulau ni mulu solidingani Tuhani hita dohotod di perbadia alai porsea dohami mulu didongani Tuhani hamuna dilehot Tuhani tod di perbadia tuhamuna pasti bisa dan adong na sempurna di portibio alai mulu terus hita majalo paniroion
Gugu siat Tuhani leononi Tuhani ma todi Tuhamu mangula siulau muna jala sahat ula tohona munai. Ima pengalaman nami salilengon bodoh hitamu saya mersaur ditikina ditiki hari Selasa di persermonan nang songoni di wek masing-masing jala boy tu denganna molong na hurang lobi bodoh hamuna discuss manang tukar pikiran tu wek masing-masing tu ruasta masing-masing do pengurus wek alana hita situa wek dang bu terlepas sian ruas do sian pengurus wek iko saling koordinasi. Jadi salinai dohonon nami tuhamuna keluarga semangat terus taulahumma aka nauli nadenggan di huriat tahun. Jadi mana boy si dohonon nami salinai selamat mendapat tohonan hasil tahun di HKBP Keramat Jati. Ima siap kami na mewakili perhalado HKBP Keramat Jati. Shalom madihita saluna horas. Mangapu mewakili Parhalado nama jalotonan situa sadarion inang sintua dos mauli boruna 70. Shalom. Selamat hari Minggu madihita saluhutna. Selamat hari Jumolo mahita madok mauliate tutu hatta perdinggan basai. Ala totong do didongani hita saat tutikyon mardala dinggan ulau non. Napi narsangapan nami inang uluan nami pendeta Dr. Ana boru pangaribuan. Nani hormatan nami inang pendeta Lilis boru Tambunan. Inang pendeta Erna boru Hasugian. Nang amang pendeta Oloan Sitohang suang-songoni amang inang Parhalado nani haholongan nami nahina holongan nami damang dainang naposo sikola minggu ruas ni HKBP Keramat Jation nang songoni keluarga namang huton live streaming di tonga-tonga di bagas manang dari rumah sakit pe di son jonjong do hami situa na baru majalo tohonan saya di pargogo itu hamahami di nama ulahon si ulahon nami tarlumubi di hamuna damang dainang asa totong ditiroi hamu hami nang dituturi hamu nang diajari hamu hami di akka hahurangan nami asa lem tudengganna parsauran ni huriaut taun tersongoni mana boy hata sidohonon nami mau liate horas. Tapuji Tuhata marede hita sian bukede 720 sia jongjong ma huria. Yesus Kristus Tuhan.
tatangnyakon ma peliata. Ale debata amanami na di Banua Gijang. Hodo harorowan ni saluhut sileon-leon na denggan dot nasa ulibasa na mauliutus. Hupasa tami ma sian na nilehon mi tuhami. Pelian nami tuho. Say jalo may gabi uap na usus di jolom. Pasu-pasu may jalaramuti. Asa huparasyak kami pelianon. Patibulhon harajanmu di tonga-tonga ni huriam. Dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalam hutadahami godang nislelon mi tuhami. Asalam girgir hami mandok muliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale debata nami, debata ama, anak doto di Porbadia. Nabadia doho. Jalagok hamuliomu liat portibion. Pinuji jala pinasanga maho. Rodi saliling nilingna. Ala asi ni roham nang sahat tuhami. Dohot tusude huriam. Namarlas ni roha dohami nuaing. Ala nang dipapatar jala dipatadaw ko tuhami hadiryomu. Holong ni roham, as ni roham, labas ni roham, hasesani dosa, hanguluan sogot, arta silehonommu sogot, rodi uhum sidabomu sogot. Naso habilanga dosu denai, ay naso dung niatusan ni jolma, di patora kodo tuhami. Nasodung ni ida ni jolma di patarida ko tuhami. Nasodung hinasi holan ni portibion di buah kodo dihami. Naso tarlehon portibion di leo kodo tuhami. Alani hupasat tami matuho daging nami todi nami rohanami rodi salutna dihami. Asa pataumu hami tu harajonmu na di Banua Gijang. Hodo mano pahami ubad tubuh hami tu hasyanganon. Saya topa jalapai baru mahami. Asa tubuh hami padu halihon jala gabe partohap di hasyangan na rosogot di labung mi. Nauduk jala serep dorohan nami ro tuho mangalehon rohan nami. Say bahin may inganammu, say homa mangula jala margogo di bagasak kami, say paujung ulaw naung pinukami dihami, naung sinahapanmu guarmu tuhami, naung tardidi hami tu bagasan guarmu nabadei, asa hami diho jala ho dihami, say lam tanggali rohana buruk siak kami, jala solukon rohane baru tuhami. Asa badia parangenami pabuan nang muliate rohanami tuho sai pargogoi mahami asa parangyo kami sude nanidokmu tuhami pabuan nang tutuhami aka anakmu jalapanean dihanguluan sogot sai paian barita nauli dihami asa adong pargogonami saliling hubolu sami hasyanganon. Say patugu haporsyon nami. Marhite-hite to di Porbadia. Saat rodi hamatian. Asa saat tami tuho. Ama nami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Amin.
Ale amanami na di banua gijang sai pinorbadia maguarmu. Se Roma harajaunmu. Se sahut malomoni roham di bonatungaon songona di banua gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siap hari. Se sama dosa nami. Songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unak kami togihot tu pangujunan. Pelua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho. Disondakon Tuhan de batama bohina tuho jala asi marohana midaho. Di dopakon Tuhan de batama bohina tuho. Jala di pasoron madamena tutodim. Nunga sipul be ibadah mingguta sadarion pukul 10. Tama mata puji Tuhatta jala mandok mulia tegodak kami Tuhamu sudena. Ruas ni huria parhalado. Na mandohoti ibadah minggu sadarion dohot na di bagas muna manang di rumah sakit. Tang yang nami mahamuna marsait malum. Jalana di bagasan hagaleon di patugu Tuhanima hamu. Tong selamat ma dihamu kasih Tuhan amin atolu horas ma dihita barpoto jo hita sude parhalado dohot tolu halak nang majalo tohonan situa diatur amang johan ma hami